bwyd o laid o rost o dantio fe fed. Sbyn i fan am rost pan i tawd y fron is. Ni mwyd fwrdd i gwarn y becyn jyst ar o'r amosio mi. Tá go leor daid a maith leis is féad away seo nach bhfuil. Se ceapí bheith anha. Bhfuil má táirte te lu go cheannach, ní lánach money record. A go leisceil. Tá mo chus taintí an tamsa, gus fiún teirge ar fáda. Ja, bhfuil camis bheith an eolas bhí réit scuirech na customary ceistan í orm. Na customary? Ja, bhfuil ní bheith tusan Sean tamil go mé. Is camis bheith up to date ar na torgi nó ar fad, ní me gur bheith breil tic a lucht ar go counter. An seo, a linner? Is fadlam go mé me reis, dóla me head massage nó hall sanint úsat into mustard. Mustard? Ja, tá se anvesi ach na bechimniart, glána me se sus muie. Ní bheith rá leis sin ranne. Ní hynna ar ystúnis na rextua. Brianna, tá me fearhásta go tú réiseach. Bhain ní léon na testáil rain fi láir.